әулетіндегі қос қоныш құтты болсын бір қатыра қосылай қарабай. Бәрекелді, құдіретің үшті, мейірімі шексіз. 18 мың ғаламды жаратушы Алланың атымен бастайын. Сөз баста десең алдымен, бисмилла деп алайын шабыт берсе бір Алла, айналама қараймын. Той өткізіп әдемі, қуанып мен де қалайын көрдім тойды талайын. Олай болса әлім кетелер, қос қуаныш құтты болсын бір қошемет қарайын ғой. 80 достар майда. Бәрекелді, ал ендеше құрмет тағай көптен күткен қуаныш. Бүгін ерке бұландай Жегеннің арыстай азаматтың мүшелі 37 жас құтты болсын. Салтайдай азаматтың тілашар қуанышы құтты болсын. Ерекше құрметпен орнымыздан тұрып, шапалақты ұрып, еске қарай басымызды бұрып, бүгінгі той иелерін той төріне шақырайын ағай! Еркем ұлан! Елмира! Салтай ұрып ағымен! Әлімбетелердің ауылына келіп атын балыздардың тойы құтты болсын. Мына өздерің байқасаңдар екеуі бір-бірінің артында айналып келатыр. Кәсібидің жағасында жүрген пингвиндер сияқты екеуі. Әй, Алла өзі бір қосайын десе, жақсыны бір-біріне қосады дегендей, екеуінің артынан қарасам, жауға шауып жатқан батыр сияқты, Эльмираға қарасам, аяғы ауыр адам сияқты болып көрініп тұр. Бірақ осы еркебұлан балзымды жақында босатады ау ағайын. Еркебұланға бір қол шабайық қадырлаған. Тамаша, ал бүгінгі мерейлі жасы құтты болсын ерке бала. Денсаулығың мықты болсын. Басыңа бақ берсін, астыңа тақ берсін. Ет тасаса асасын. Әлім кете, жегеннің жігіттері ойындыкілер жасасын ағай. Ал келіңіздер, естелік қалай. Бәрі ағай, баршаңызда қош келдіңіздер. Алдарыңызда құйылған сусындарыңызды толтыра құйып отырайын. Арнайылып қуаныштың ортасында жайғасқан ағайын, алдарыңыздағы сусындарыңызды толтыра құйып. Берекесі мен бірлігі жарасқан ағайынның төрінде безге тербелген ағайымыз. Ендеше бүгінгі әлім кетелердің әулетіндегі. Бүгін әкеміз мен анамыз Самат пен Бағдагүл әке мен ананың ұрпағы. Сариндердің әулетіндегі мерейлі қос қуаныш құтты болсын қадырлы ағай. Бәрекелді, армысыздар бармысыздар ағайын, қымыз ішіп қазығарта ет жеген, бұл қазақтың тойы көрсетпеген. Бірін-бірін батыр дейтін елдеміз, досы түгіл дұшпанды сөкпеген. Бейіне пештігейсі аңқида, адалдығы ақ туына беттеген. Бұл дүниеге ешкімге де жетпеген. Сен сабыр сақтап сөзсің дайымендеше, азанының естілген дейін беккеден. Қазақ деген елге селем тағыда, босағыдан бағырсы кетпеген. Ассалауму ғалекім деп амандасып ұрайын қадырлағай. Қос қуаныш құтты болсын аға. Бәрекелді, Алланың берген алақанын аямай шатырлаған шаңыраққа шашу қылып жатса, мұсылман қолына Құран ұстаса, ортаңғы деңгей қолына кітабын ұстаса, алғашқы парағында кіріспе деген жазу болған. Ендеше бүгінгі дарияны дастарханның төрінде баладай көңілмен қуанып келген ағайынға қош келдіңіз деген қадірлі ақ тілекпен той иесі Еркебұлан мен Эльмираны қол соғып той иелеріне шақырайын ағай. Той иелері! Бәрекелді, рахмет, мына қандай тамаша. Достарың сенің көңілді екен. Келгеннен бастап Аллаға шүкір, осы жерде танысқаннан бастап сенің қуанышыңды өзімнің қуанышым деп жүрген достарың көп екен. Ақыреттік адал дос болуға Алла нәсіп етсін. Көп сөз созбай қолымдағы таяқта мен ұсынайын ағай. Құдас, дос жарам, мына алыстан келген достарыма рахметімді айтам. Той құтты болсын баршаңызға. Бәрекелді, осындай той болсын, қарттар аман болсын.
Bergede rahmet, aykat leklerinizde Allah kabul etsin. Perişte emin desin, jaksılık şanlarınızda şalap olsun degen niyetimiz. Bergede toyun mentörde besikleri lüge Allah nesip etsin. Toydarın mutlu olsun elimde tavuğla. Al, hoş geldiniz ağay. Halinde, hürmetede, kadirmede ağay, barışanızda hoş geldinizler. Oyundun töründe keremetli kuanıştın uygarı bol bucadırımız. Bugün bana Yerken Ulan'day azamattı kuanışına geldik. Yerken Ulan'da tanıştırdığım özü katibi olar, kelgen ağaydı şakırı oldu. Men kere şapkan kezde, jasırandığımı jok simiyasımın ekeva, osa Atıraudun töründen arnayla osa azamattı şakırı ayıp dep, kuanışka meni asap alıp ben şakırıp jatır. Arnayı at terletip Atıraudan gelip jatır, tuğan jer kasiyetli kızıl oğa, toydum töründen tanısa jatarımız. Hatırında hürmet tağay, kazak kalkı kundalığı görsetken, Beyildi dalada imiz, baladay kongilmen jarsalgan ağayımız. Endişen Yerken Ulan'ın bugünkü müşeli 17 jasına Saltay Batar'dın tilleşer toyuna hoş geldinizler. Bugün Yerken Ulan'da baykasanızlar, aynalasın tasfirimiz, dostfen korşakan azamat. Yerken Ulan kandayı deseğinizler, bol tepkana Jekendin jigitlerimiz. Bol Yerken Ulan Jekendin jigitleri 86'miz. Jekendin bar yer azamatmen arlasıqan. Aynalası Allah'ın nurunday şuağın tökken Yerken Ulan. Бұл ойынға келіп араласқан Еркебұлан, бұл Ақтөбемен араласқан Еркебұлан, бұл қасиетті Қызылқоғанмен араласқан Еркебұлан, бір Қызылқоған Сансызбаймен араласқан Еркебұлан, бұл Атыраумен араласқан Еркебұлан, бұл Түркменстанмен араласқан Еркебұлан, Өзбекстанмен араласқан Еркебұлан, Еркебұлан болса ғой! Әй, Еркебұлан. Әбалыс қалай болып отыр, айт деген бәрін айтты ма? Мені, мен мана келгеннен бастап, бұлында ойылдың жігіттер сонда екен. Асабаны күтім алып, үйге кіргізбей бірінші моншаға тығады екен бұлар партмен. Моншаға тығып, қосылымды алып, дәретінді алып, сосын кіресін дейді. Сосын кірдік, кіріп, жандостың үйіне бар шалқайып, шай ішін жаттым. Ойылға келгенде ең бірінші не істеу керек? Адам ойылдың тарысымен шай ішу керек деп маған приказ қойды. Тарымен шай ішіп көрмеген, тарымен шай ішіп көктерім болдым. Бір-бірімізді пиворамызды пулапты көрдік бадияның ішінде. Ерке Ұлан жақсы екен маған қарағанда. Ал енді осында Ерке Ұланың тойына келіп жатырмын, Аллаға шүкір. Қадыр қасиет құнын көрсеткен Ерке Ұлан, бүгін ерке халықтың ұлысын, жан жақтың айтуыр біреудің бұқасын сатып, үстіне 10 мыңнан 100 бұқа сатып, миллион көріп жүрген Ерке Ұланға құлшоғай қадырлағай. Құрметті қадірменді ағай, баршаңызда қош келдіңіздер. Елім десе жүрегім елжірейді, елім тұрса жасқана мендігімне. Қасиетті қазағым аманбысың, елімнің жүрегіне тау елжіреген. Қашан көрсең дастарқана жиылмаған, бір Алладан басқаға сыйынбаған. Алдарыңызда қалмасын сусындарыңыз құйылмаған. Өйткені осындай той бұрын соңында ойын шегендіге басқаға бермеген. Тойларыңыз құтты болсын қадірлағай, қош келдіңіздер. Halinde, hürmetli de, kadirmen de ağayın, barışanınızda hoş geldinizler. Aldarınızda kıyılgan sosunlarınızda, tepen tartıqanca kötürüp kömürmen alıp oturunuzlar. Her konak artırı sözün işken, birev soğuk şu açsa, birev ısıqtan şay işken ağayımız. Yerken Ulan айтқанда кебір адам бар ақ ішкен ағай, кезінде бір көгім айтты деп, арақ ішкен адам өлгенде құрттамайды деп, қайдан біле кімнің қандай болып атқан. Ал алдарыңызда құйылған сөзінен көтеріп отырайық. Берекесі мен бірлігі жарасқан ағайдың төрінде қай кезде де қазақ халқы той иесі қош келдің тілегі айтқаннан кейін, дария дастарханда қарты бар жерде қариясы бар деп, бүгінгі төрдегі келген ағайынның атын атап түрін түстемей, мен бір жақсы ақ тілек айтып болсын бұрай. Олай болса, осы Әлімкетеннің ауылына қарасты ағаларымен жеңгелер, апаларымен жезделер деп, той иелерінің астына ағайындарын ортаға шақырай қадырлағай. Ағалар жеңгелер, апалар жезделер, билік билік билік, Әлімкет. Ай, жалындаған жанарай, жүрегімді еттің жаралай, жаралай, жаралай. Құрметті қадірлағайын, ағалар, жеңгелер, апалар, жездейлер, бауырлар, қош келіп атыстыр. Той құтты болсын, қос құрма құтты болсын. Мұна бүгін енді мен Эльмиран шығар билетейін десем, Эльмира биге келмейді ғой. Бұл гимнастика қатысып қалған бұрыннан. Енді мен мына Ергөш балжы мынаны бүгін аямайын тойдың аяғына дейді. Осы тойдың басында әулеттің үлкендері ретінде сіздер келіп атыстыр. Осы қолымдағы үнтаяқты бермей тұрып, тойға деген көңіл күй, ағалар, жеңгелер, апалар, жездейлердің көңіл күйін тексерейін. 10 секунд музыка қоям, Еркебұланды ортаға бірден көресіп алып, әлімдердің қандай екенін көрсетейік. Ал деп, Еркебұлан ойда!
Bana yerine olan bir beydin arasında bir deme baykap tüsün ba? Sen ortada bilim zügende kasımda üç apan ba, jengelerin bilim zü. Şimdi oylattım, üçüğü bu sağan karızı bismedi. Ya oyla oyla. Al, hoş geldin batısır, kadırlar ay. Yenide, ölügünlerimizden basal ağalar, ahlilek sizlerden bolsın. Bugün keşkeşin ağlan, kadırmende konaklar. Son kadırmende yerine olan ben, Ömer Hanım. Dost sanamları, barsa giden. Bugünkü 37 kişi zatıp ben Tlasan Pöne'ye bildirimde Pınağı ol Kürtte bir rahmet Yenemde Ağa zedirlerinde Ağa zengelerinde Alğaz tonttilerin bir rebatırken Yenemde ben özüm tansır ozisyen Nalik Yolar'ın Zizesi Yesenem Ağalım Kasımda Zarafat Ozasın bak Arenda Barsa Pınaklar Bugünkü Tönağa hoş geldinizdir Now, oil yoğurun gibi okkan Bereke Meran Panası'ndağı Bağımından 17 müşen jasın ben Klasar Toy'u Al endi erke olan Jaqsı kutlu olsun Şşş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 
Kulağını büyük sallanan memleketi manına o sarayın sakarı ayırlandı. Sakirge kınaktanın bugünkü bəriniz onları olsun. Elimiz sağ olsun. Körünge ballarını kıttan görüp can atalıkkan İlmiran'ı körttürün endi. Evet. Sakatlarına tutup bulan ödü. İki o katar olsan katar koydu da endi. İki o birge şirk edip kırılıp atlayı kalın. Zahsiyeden. Azra can atalıkkan endi. Bağlısın bol katıma girin bağlı. Tortoy olasın. Nağlan olsun. Kabulat bilgin ağayın tuğustuların bağlı tüketlerdi. Sen boynan sarıtanı tavlayı versin. Kıptı o sen ağayın tuğustuların var mısın? Ağa şekilleri tür. Al başlarına kadar bulunma gitti olan ben. İngiliz boyu kıptı olsun. Şimdi köpçüler alak olsun. Aynanamız var. Üveşimiz var. O sende bir yeni kolon kaçar. Tortoy olasın. Kıptı olsun. Merkede. Tamaşa. Alt lekti arkadaşına. Altonlar da bak istedim. Adanım. Türkiye'nin dostlarım tutulsun. Dostlarım görüyorsunuzdur. Notaramızın başarıda tutulsun. Ülkün azamak tutulsun bakımız. Biz arkadaşın orada tek kontrolü. Kuanışlar da görüyorsunuzdur. Ülkün de okunan olsun. Bir başında. Berke de. Rahmet. Hoş geldinizdir. Ağalarım, şengilerim. Ancaksın mı? Hürmetli konuşalım. Hoş geldinizdir. Bugün dolar günlerim. Yaşlarım kutlu olsun. Ortaydında kuanış kutlu olsun. Adam bugün olsun. Yaşlarım mı? Konuşalım. Altın aktar bu kutlu vatandana çok kovrakmıyım. Ne bu? Ben uzun tıkanıştıra geçeyim ben. Yirgi adamım. Arası olan. Yaşlarım mı? 86'lar. Üçüncü yaşlarım. Kutlu olsun. Düz yaşandır, aman olundur. Otaların azaymasın. Tek kurgen milletlerin koyun, aman olsun. Kartlarınız aman olsun. Al yedi, kudalar, kudagaylar, kudas şirketleri, bəriniz gide rahmet. Altın aktarınızı bulup bir vatkandarına, tek ustay bəriniz gide koydu mantıymın. Al yedi, yer dolan, ömene yedi. Yaşlarım kutlu olsun, yaşlarınızda dolayı olundur. Bugünlerin bölüklerimizde kazakım görüp, kuanışına doyduk. Sonuma jüriyelerimde. Yapraktan jaylamışsın, toy toy olasın. Mesela ben şimdi bir toy doymadığımda, yapraktan toy doymadığımda, kumbadan da uzak hastayımda, toy toy olasın. Merkeden, rahmet. Hoş geldinizler. Günlerde kudalar, kudagaylar var, kudaşalar. Kendinize hoş geldinizler. Bugün de Аппақ әйдім мен келінің 37-ті мүшел жасы. Құт болсын, мүшел жасқа жетіп, екеуіндік жұптарын жазылмай, ортамызда ойнап күліп, бақытты өмір сүріңіздер. Осы кішкентай көрінген балаларын қызығын көріңіздер. Енді Эльмираға, манаға айтарым. Аман есен жаның қалсын. Бүгін Сапай баламыздың да кешары деп отырмын. Оның да қадамы құтты болсын. Үлкен азамат болып тек екеуінің артынан ерген қолғанаты болсын.
Мен өзімді таныстыра кетсем, Ерке баламның жеңгесі болам. Ағасы вақтыда құсардан келіп тұрмын. Тамаша. Бір ай жарымын мұнда маған ең бірінші маған телефон соғып келдім. Ешкімге әлі айтқан жоқпыз. Сіздер алыста тұрасыздар ғой бағанағы. Билет болмай қалар. Соған байланысты сізге бірінші айтып қойып отырмын деп. Телефон соқты, рахмет, Эльмира. Аман жүр тек. Бақытты болыңыздар тек. Ортамызда осылай ойнап күліп, атқа жұрттарым жазылмай. Үлкен кісілеріміз аман болсын ауылдағы. Бәріңізге рахмет келіп жатқандарыңызға, құрдастарым ау. Бәріңізге де 37 жас құтты болсын. Үшелден үшелге жетіп жүре беріңіздер. Рахмет бәріңізге. Бәрекелді. Ал, жездендер, апалар жездендер. Қанжақсында тойға жиналған тойшы қауым, елге олар, ана түрім, жастарым құтты болсын, ұлы өмір елге сол, ұлы достарын ауыз достарын, барша, құрым көйе жиналған қауым, құрым көйе жастар құтты болсын, ұлы достарын ауыз болсын, құрым көйе туған жетімдейін, ұлы құтты болсын. Әмин, айтқандарыңыз. Жездесіңіз. Бәрекелді, жезделер қош келіп жатсыздар. Ал мына жаққа келесіз. Амна, құрметті қонақтар, Ерке балам, өзіміздің училищесіне, Салтай өзіміздің қонақтарына қош келіп жатсыздар. Жасыңызға тола берсін. Жасыңызға тола бер. Өмір жастарыңыз ақ болсын. Екеуіңіз бақыт болыңыздар. Жан-жағыңыз аман, бауырыңыз болсын. Әмин, рахмет, келіңіздер. Қойшы қауым, бақшайызына тойға қош келдіңіздер. Ал Еркелан, Емира, үшел жастарыңыз құтты болсын, демдеріңіз сау болсын, Салтай бауырының қадамы құтты болсын, оқуда озат болсын, көзбағыштарыңыз болсын. Емира, аман-есен жаның қалсын, сол күнде барымыз осы барша ағайын жиналып, сол күнде тойлай, Алла бұйырса. Баршаңызға рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге дендеріңіз сау болсын. Бір өтініш, мына жерде ешқандай тост тыңдалмайды екен. Той болғасын жерде болады әрине барлығы, бірақ тост тыңдасаңыздар екен, өтініш бар менде. Рахмет көп-көп. Бәрекелді, рахмет, Алла разы болсын. Інімізге келіңіздің мүшелдасы мен інімізді қарашарына қош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Тек осындай бейнеттерім той тойлау болсын. Інім келді мына тек қуаныш жағынан болсын. Әрқашан тек ағайыншылығымыз ажырамай, туыстығымыз ұзара берсін. Әмин, айтқаныңыз келсін, апалардың ақ тілегі. Ағам құлсарының бақытысында болса, жездең ауылдың бақытысында. Болсын, денсаулықтар мықты болсын. Жүрсіңдер тек. Мына Салтай баламыздың жасары құтты болсын. Оқуда озат болсын, сіздің өте көмекші болсын, той болсын өте. Бәрекелді, рахмет, осы деген қосыламызда қадырлағай. Бәрекелді, тамаша. Ал кереметтей ақтылек арын алып жатса, ағаларымыз мен жеңгелеріміздің, апаларымыздың, жездерлеріміздің айтқан тілегін той иесіне Алла есере пайырсын деген ниетпен алдарыңызда тәбет тартқан сөздеріңізді көтеріп отырыңыздар. Ендеше қадырлағай, құрметті ағай, бүгінгі кереметтей қуаныштың төріне ағайының алдына адал астайын болып жатса, қазақтың ұлттық асын той төріне тартып етейік. Асы келіңіздер қадырлағай. Бастан алыңыздар ағай. Ендеше ешкім қысылмай, қымдырылмай, еркін отсын деп Ерке балам айтып отыр. Ешкім қысылмасын дегеннен шығады. Баяғыда көрісе келе жатқан бір сайыр байқамай біреудің үйіне кіріп кетіп, сасқаннан сүйдіресіңдер ме деген екен қадырлы ағай. Сол секілді болмасын, ешкім қысылмай, қымдырылмай, еркін отырыңыздар. Дастарханның төрінде пейілмен жақсылап жақсылыққа жалау болайық деген ниеттеміз. Әр қазақтың шаңырағында той басталған сәтте жақсы әкелер мен аналарды еске алған ағайымыз. Аллаға шүкір, әке мен ана тірі, бүгін осы дастарханның төрінде келіп,
Өзімізге орта буын ағайынмен той басталып жатса. Бүгін енді әке қай кезде де суық қару болған, ақжаулықты ананың ойы балада болған. Неге десеңіз, тойдың төрін ана деген әнмен бастағанды жөн көрдім. Жылқыны маңдайынан, әншіні таңдайынан. Шығып жатса таңға, сыйлап жатса қалқа. Кезек айшықты, әнде болсын амандықтай ұлдарыңызды той төріне арнайлап шақырай. Қабылаңыздар, аналарымыз, ағаларымыз сай берсін. Ал, келіңіздер. Рахмет, Алла разы болсын. Кереметтей тойдың алғашқы әнімен. Амандықтай бауырларыңыз ән шырқап, ананың құрметіне шақырады. Амандық бауырларыңызға бір қатырақ, қол соғып, көшімізді отырайық, қадырлағай.
Berekende, halinde, hürmetinde, kademinde, ağayın barışağınızda hoş geldinizdir. Ekenlerimiz, analarımız aman bolsın. Hay gezdinde sol ülkenlerimiz aman bolsa, bahtın, bayılıktın bazarında jüren özlerimiz koy kadırla ağayın. Analarımız, tergezimizde kadırlayıp, hürmet kılayın. Halinde, hürmetinde, kademinde, ağayın barışağınızda hoş geldinizdir. Toy toy olasın. Жаңадан бері айтып жатырмыз осы бүгінгі Еркебұланның қуанышында ап берекелді. Сағыздан келген достары деп тұр бүгінгі амандық бауырымызға. Өнер үстінде болсын деп жатыр. Алла разы болсын. Берекелді. Рахмет. Бергендеріңіз өздеріңізге еселеп қайтсын. Өнер саудасыз. Өнерді бағалап жатқандарыңызға бек ризашық білдіреміз. Halinde hürmet ağay, kadırla ağayın, oyundu kalkı, şegendin kalkı, jerdin jannette jegendidir. Özleriniz aytkanday, osu toydun tezgine gel, baskarıp jatkan asaba, kim degen oyun men gelip jatsızdır. Bugün Еркебұлан men Эльмира, osu geldegi kızıktı bakıt sette, erekşe kılıp ötkizsin dep Атыраудан арнай мені шақырды. Құмының ұны құйма алдында ымбат қасиетті қызыл қоғаның ұрпағы, Атырау облысынан келіп тұрған, жайықтың бойын жағалап, Қызыл балық пен мұнайын мәңгіге бағалап, тұғыры биік таз деген рудың жиені, жайық періштің ұлы, дархан деген асаба, мен болам қадырлы ағай. Тойдары құтты бастырлар! Өртеге барғанда бір танысыңды көресіңдер, жасыраттым жоқ осы сағыздан келіп жатқан достарыңыз, өзіміздің бауырларымыз, мен көргенде қуанып жатым. Бір жерге барғанда бір танысың кездессе, мен ойынға келіп тұрып, Жақсылап танысып атқанда, мен осы Бауыржан деген бауырымды көріп танысып қалдым жайық бәш. Бауыржан бар ма? Бауыржан ол, тамаша. Айта бір бауырым бар екен. Келдім жатып араласып атсам, таздар бар екен араларында. Таз деген нағашылар бұларды көп мақтамай менді. 50%-тің бір 45-і бар ғой. Таздарда аман болсын, бөлінбек, руға бөлінбек. Тойларың құтты болсын, қадырлағай. Нұрым деген нағашымыздың баласы енді қолын бейтіп атыр маған. Бұл Нұрымға жеке тіреліп кететін болса, мен мынадан бері келіп жатқанда бірталай информация, бірталай өсекті осы Нұрымнан естіп алдым. Ауылда не болып жатыр, бәрін Нұрымнан естиді екенсің. Енді Нұрыммен дұрыстап араласа айтып тұрмын осы. Нағашымның арқасы Нұрым не істемеген Нұрым бұл енді. Нұрым ойына келген істеген Нұрым. Бұл сауда жасады Нұрым. Сауда жасады, мал тасып жатыр қазір. Енді адам садам ба деп жүр ғой. Осы соңғы кездерде Гербалайтпен араластыр, ауылға келіп жүдетем, я арттатам дейді, я семіртем дейді. Нұрымға бір қол жамай қосындай адал достар аман болсын. Ал енді құрметті қадірменді ағай, кереметтей көңілге көгер болайық. Бүгін Еркебұландай бауырымыздың 37 жасы, 57 жасы құтты болсын. Салтайдай батырдың есімін қойған, Салтайдың мерейлі емес бүгінгі тілшары құтты болсын. Қос қуанышқа қуанып келген ағай, қадырғанған қуаныш сіздерге бейілге, баладай көңілмен, даладай дастырғанға, бейіл жалған той елдері, жақсылықтарыңыз жандарыңызға жалау болсын. Алла қаласа, осы қуанышта кейін санаулы күннен кейін Эльмираның жанамын қалып кішкентайын қолына алынсын деген ниеттеміз. Бүгінгі тойда билеген Эльмира бейін қалсын, көңілді күлген күйім қалсын. Алла ағайын тақсылап қол соқса, Эльмираның жаны аман қалсын деп қолсаңа қадыр ағай. Қадырлы құрметті ағай, көп сөзім созбайын, әдептен озбайын, бір жақсылықтың жанына жалау келіп, үлкен ас келіп атқанда ақ тілек ап басын бұрайын. Осы бүгін жаңа шақырып жатырып осы дастарханда, мен айтайын ешкімнің атында да түрін істемей, осы жердегі Эльмираның бауырлары, балдардың нағашылары келіп жатыр. Нағашылары, қош келдіңіздер. Нағашыларымен бірге осы жердегі бажа балыз қайнағалар бар. Ал осы нағашылар балыз бажа қайнағаларды мен ортаға шақырай, келе жатқанда билеп билейік. Ай, нағашылар райда! Ай! Билеп, билеп, билеп! Мен арнайы бажаларыммен да нағашылары балдарды арнайы шақырдым. Жақсы билеп айтса бір екі адам билеп. Бірақ билеп келетін қонақ ерекше. Бұл жиендер, жиендерді ортаға шақырып билеп керек, жиендер қайда? Ал кел. Әне! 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 Әне!
айтып атысыздар. Мына жиен екен, мына той басталмай тұр, бірден байқан. Еркебұланның балдарын өлтіріп ұрып жылатып жүр дедім. Ал қош келіп атысыздар. Ал ағашлар, балдардың ағашлары, бажалар, қош келдіңіздер, тілек сіздерден. Түсінген адамға күш тілек айтып өгер. Айтыл кешіп түрмеріпті қой шығау. Қансып кетек. Эмираның аға жеңгесіміз. Есімі Манат, Сембай. Жиеніміз Дәзира. Жолдасы Нұрбек. Дәкек бажасы екен ма. Сосын інісі Ануар. Ануар. Қана Алшыбектер тұр. Сіресі Кеуа. Қан есіндер ең өзі. Тамаша. Ал мейрамдарым тойларын құтты болсын. Бұл отбасында екі мерекеміз, үш мереке. Эльмираның туған күні өтіп кетті. Сонда қосып құттықтап жіберейін. Негізі Эльмираның туған күні сияқты ерпантық емес, не бар? Жақсы. Бір отбасының мейрамы болып, бір мейрамы осы тебе болып. Алла разы болсын. Отбасыларың аман болсын. Денсаулықтарың құтты болсын. Бала шағаларың аман сау. Бақты бала сақты болсын, аман сау болып. Өзен дендерің сау болсын. Үйден өткендерің аман болсын, өстіп, шалықты, керемет той жасатып жүрген үлкендердің арқасы деп ойлаймын. Дұрыс. Толып тұрмын. Той күшті өтіп жатыр. Рахмет, сыйлап жатырсыңдар. Біздің аға жеңгесіне сыйлығымыз. Еркебұланға. Екі конверт. Біреуі еркебұландікі, біреуі Салтайға. Бәрекелді, тамаша. Нағашылардың еркебұланға алып жатқан Эльмира. Рахмет. Ал енді мына ассалаумағалейкум тойшыға баршаңызға бүгінгі қоңыркете әулетінде болып жатқан той құтты болсын. 37 мүшені жақсы бажам құтты жас болсын, мерекелі мерекелі болсын. Эльмира көл бір жастықта қартайыңдар, осы балдардың қызығын бірге көріңдер. Осы арада мына тойға еркебұланның қуанышын бөлісіп келіп жатқан барша ағайын туысшылар, құрдастары, қанжақтан келіп жатқан жолдастары, баршаңызға көп көп рахмет. Еркебұлан мынау Салтай балдызымызда пиашары құтты болсын, өздеріңе қолданар болсын. Осы балдардың қызығын екеуіңіз бірге көріңіздер. Алла соған нәсіп етсін. Әмин. Құтты болсын. Рахмет. Айтқан тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Келесі. Құрметті тойшыларым, тойларыңыз құтты болсын. Еркебұланның балдары, құдалар, құдалайлар, және қатарлары, менің бастықтарым, құтты болсын. Міне. Тойларым. Енді барлық жақсылық тілеймін. 37 мүшел жасым құтты болсын. Эльмирамен бірге бір жастықтар аттай. Бүгінген балдарым қызығын көріңдер. Тұлай бойлар тұрғыштарын, ұлдарын, мені мектепке бар аптан қуанышына құтты болсын, үлкен жігіт болсын, мектеп табалдарын артыға тұрмайын, жақсы оқысын, үлгілі азамат болсын, сәлі қалы ұқпат болуына тілектеспін, барлық айтқан балдарын тілектері қалы болсын. Әмин, рахмет, келіңіздер. Ал, құдай. Бәріңізге той құтты болсын. Сіздеуға, туаңын құтты болсын. Бастан жасқа тұлай өз. Сегіз қылы бір сырлы болып. Үлкен осындай той шығалымды басымыз тұтып. Кездесіп тұра берсін. Әмин. Апам, саған айтайын, жаның аман қалсын. Әмин. Осы келген кішкентай Салтай батырдың ізіне болсын. Үлкен бақта келсін. Осындай қуаныштар көп болсын. Бәрекелді, рахмет. Еркебұландан не қыр көріп түсін мынадан. Дым қыр жоқ бұдан. Кейін өтектемей кетті соңғы кезде. Қош келді батыста.
бәріңізге де барам, туған құтты болсын. Айтып отырған бәрі қау болсын. Бір жағынан құрдасын, бір жағынан досын. Мен мына сөзіңді білейін, екеуге қарасам, сен аштық, мұрын тоқтық сияқты көрінеді екенсіңдер. Бажан молодесі, тапқан екенсің бір-бірін. Былай бағылады. Былай бағылады. Ал қош келіп атысты. Нақты қош, осы емісін көрдім. Осылай деп, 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 Ал жиендер қош келдіңіздер. Арман бүгінгі нағашымның 37 жасына, Салтай нағашым Тілайшарына қош келдіңіздер. Анашының жақындары нағашы, нағашылар жиендердің панасы. Ақ тілегін баталан жиендері жеткізер. Енді папа мамамыз келе алмай қалды. Себептермен байланысты. Нағашы, Салтай бүгінгі жасап жатқан қуаныштарыңыз құтты болсын, ұзағынар болсын. Тек өмір жасыңыз ұзақ болсын, біздің арамызда аман есен, деніңіз сау болып, жүре беріңіз, ақшыңге, бұйырса жаныңыз аман есен. Жеңілденіп, кішкентайыңызды бауырыңызға алыңыз. Сіздерге барлық бақытты тілеймін, бақыттың ішінде бәрі бар демекші, жаңағы тілектеріңіздің барлығы қабыл болсын, Алланың құлағына шалынсын деймін. Нағашыма арнап келген бір шағын өлең шумағым бар еді, қабыл алыңыздар. О, нағашым, бәйтерегін демесім, құрған өмір кілемім де желімсің. Ортақ болған шаттығы мен қайғыма, өзің қамқоры, бота көйсің мен үшін. Сауап өзен, нұрлан кіріп санасың, әлпеш деген апасында анасың. Құтты болсы жасап жатқан тойыңыз, дана ұрына, дана болған нағашым. Қоныстанып қаласында даласың. Жетілдірген ол қызда баласын. Құтты болсын бүгінгі 37 жас тойыңыз. Аға мына аға болған нағашым. Оңнан туып күніңіз бен айыңыз. Тұлпан болды сіз баптаған тайыңыз. Бақ тілегі бізде ақын жиенмін. Құтты болсын бүгінгі тойыңыз. Той-тойға жалғасаймыз. Жиендердің астан алдамасы болсын. Қосамызға келген, осында бір деме шығарды. Бес жер қай жерін, бұна сұртынан қырасын сөйлеп күп алысы яқы болып тұқын. Өшен тұр тілеген шықшты бұл. О! Ағашы, 17 жасыз құтты олсын. Құттай тілашынарда құтты олсын. Ал жиының тілеген қабыл, тілектер қабыл оғат дейтін ағашына. Ағандырыңызды. Мұны ойдан бақан Жиені тілегі қабыл болатын. Айтқан тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Періштемейін десін. Жақсылық жандарыңыз салау болсын. Керемет дейін осындай ағайынмен төргендіріп бір керемет естелік қылайық па? Ал келіңіздер, нағашылар! Біз де қош келдіңіздер. Кереметте қуаныштың куәгері болып жатырмыз. Мына бажалар мен балдыздар айтқан тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Нағашылар, жиендер жақсы ән жолымен жақсылап жалғастырып жатыр. Алдарыңызда құйылған сусындарыңызды көтеріп отырайық. Бүгінгі қос қуаныш әлімкетелердің әулетіндегі қуаныш құтты болсын. Жегендің тойы, ойындың тойы, бүгінгі еркебұланның достары, мерейлі жастарың 86-лар құтты болсын! Алайда сусынды көтеріп алайық. Бүгін енді бұл 60 жас, 70 жас емес, 17 жас, 40-қа жетпей қамал алып жатқан азаматтарға тойдың алғашқы бейімен баршаңызды ортаға биге шақырайын. Ал кеттік бірге! Take some off the
Konaklarımız şakırayık, barışanınızda hoş geldinizler. Toyumuz toy olasın degen niyettemiz. Endişe, osu bir kerimetti köngülde kuanıştın törüne gelip, bilip jatkan dostlarına bek rizamız. Mene kanday tamaşa, jegeninin 86'ları men oyundun 86'ları dumançıl degende istip, osu bir beydin töründe körüp kalıp jatırmız. Anayında kadırılda kürmette ağay, barışanınızda hoş geldinizler. Köp sözüm sözbay, jaksı bir aktike qaray. Çalgastırayık, endişe, jaksı arılaskan dostları men ağalara hoş geldinizler. Endişe Kakım, Maygül, Jeniz Aliya, Aybek, Gülden, Asbek, Aysırça, Darhan, Jadıra, Huanış, Gülder Ayım attı konaklarımın birge Sanavay, Sulşa, Kıday Koskan Körşeler gelip jatır. Aydın, Janar, Talap, Aygeri Batta, Kıday Koskan Körşelermen, Arlaskan Ağalarımın Bağırların Dostların Ortağa, Kol Soğup, Şakırayın Ağay, Al gelinizler Ağay. Dostlara, Kırgıla sağımıza gelin dostlara, Arbay'ı kadırlı konu Kırgay'la, Kırgay'ı Moskan Kürş Құрметті бауырлар, баршаңызға қош келдіңіздер. Осы жерге келіп жатқан осы ерге боламын Нимеран сыйлап келген достары. Алыстың жақынның арыға қарамай, достықтың қай кезде де жақын арасы жоқ, бір-бірімізге адал дос болғаннан кейін өздеріңіз көріп жатсыздар, ерге болған бауырымыздың осы бүгін байқасаңыздар, айдаласын тас беремес, доспен қоршаған азамат екенін көрсетіп жатырмыз. Ендіше біз қай кезде де құтты сыйлаған ағайымыз. Osa pasiyette kızıl oğa sağız stansına gelgen konaklar direkt sizler bastanızlar, konak sizler. Koşağı, çocuklarım kutlu olsun. Ağabey Gön, Ömer'e, Ağut şaslarım kutlu olsun. Tamam. Saltay oğlamızın tülaşar kutlu olsun. Şşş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 
Ерке андай бир 15 жыл бир дост болуп арасып калдык бала кезимизде. Алды ма Ерке? Өлкөн күтөр аман болсун. Алды ма? Болсо эч. Той-тойлор буйурса. Кандас, иружас деген. Балдардын тоюнда бир арласа керек. А достор көп экен. Исагыздан кел. Исин санабай болот. Алды ма? Той тосса. Zamanı tanış, narınca bu pozga. Sol için. Hop, beri geldi, tamaşa. Hoş geldi varsınlar, cekler. Assalamu aleyküm, Toşuğum. Ah, İlge ulan, İlge. No, jastar mutlu olsun. Jastan jastar şıra verin de. Balamız bir tülaşar da mutlu olsun. Bakıt sinye oğundar. Alğa oğlan masatlar oğundasın. Mustay. Şimdi. Aramızda silastıkın oğlan olsun. 86 yılında uçuş çastarım kutlu olsun başağınızda, dolganda ve dolganda. Yani o zaman ötürü günler sizlerle de toyda kutlu olsun. Var, jaksılık olsun. Sivas'tan uzağından olsun. Bergeda, hoş geldinizler. Hürmetli Tolşıkalı, hoş geldinizler. Yerke Ulan'ın bağırları, ağa jengilerin bayrağına başkasına kutlu olsun. Ama Yerke Ulan, Elmira, Majastan kutlu olsun. Dindir sağ otbaslar aman bolsun. Abroydu baxt senle bolup jüre beriñizler. Başa sitiñizlarga jastan qutlus. Bolup de toy şol. Mesalen de bolup de bolup de toy qanşlar qutlus.
Рахмет. Тілек жалғастырайық. Рекордыма. Жасың құтты болсын, дені сау болсын. Жүрегіңе бекем, бүгін өзіңізді. Асан, қазырамай, шашы болсын. Құтты болсын, Асан. Рахмет. Әмин. Ekran ağaşının çağırağından da 30 yaşına hoş geldiğinizdir. Masmaqtağın bülkürgenlerinizin çok çok rahmet. Ayın ağaşı, şimdi mına, müşürlü 37 yaşı kutlu olsun, yerin sağ olsun, mutbasın aman olsun. Bu ise, atımdan bergen 9 ülkeşimlerinin kızını koyup, naman eşen jüreber. Endi, tilekimiz bari sizge degen endi, ben aytı o bir jüreber. Жиенің ниеті қабыл ғой деп. Ойланып, көңілін айта алмады да, бір жағында шын ниетін айтты да. Дұрыс. Сол сияқты, енді мен сізге жиемін. Ниетіміз қабылда, біз мына тілегіміз түзу да, біздің ниетімізді қабыл алсаң, біз сізге енді 100 жылдық ғұмыр тілейміз да. Отбасың аман болсын, енді сен жан жақты жігітсің ғой, бәрін білесің. Бәрімен таныс, аралас, құрмассың әйтеуір. Достарың осылай көп болсын деп, ойын қайғың жоқ болсын. Басың аман болсын. Эльмираның да амасы жаны қалсын. Ендігі қуаныш той. Қуаныштып тек сол Эльмираның шілдеханасына келейік. Менің шашуға өзім атымнан бір жандығым бар. Бәрекелді, тамаша. Алла разы болсын. Ал осы тілекке қосылып жатырмыз ба? Бауырлар, айтқан тілектеріңіз Алла қабыл етіп, періште әмендесін. Жақсылық жандарыңызға шалау болсын. Бірінші тілек айтайын, бір Аллам сіздерді қолдасын. Екінші тілек айтайын, пайғамбардың жолы сүндет болып, сол жолымен жолдасын. Үшінші тілек айтайын, Еркебұлан, осы жүрген дос көршілер сендерді мәңгі қолдасын. Тойлар құтты болсын. Ал әдемі есерке шақырайын келіңіздер. Мәңгі бақи астында СЖМ деген ыдыс аяғы араласып жататын, ағайыннан артық болған, скорыйдан бұрын тез келетін, сен жоқ жерде хабар беріп, үйде не піссе, соны бірінші күйеуінен бұрын біліп алатын. Көршілер, қош келдіңіздер. Тойларың құтты болсын. Бәрімізді әкелерімізді тірі кезінде қадірлеп, құрмет көрсетейік. Әкенің тұғыры биік қылып, әкенің де бір мәртебесін көтеріп, кереметтей ақ тілектен кейін осы барша қадірлі қонақтарды құрметіне, менің әкем жақсы адам деген әкелерді құрметіне ән қабыл алыңыздар, көңілдерің ортаға шақырайын. Алладан кейінгі шеберім, жаны ке жан жүрегім. Қасам күш құлап темедім, сүрінсің түрегі. Қалдырмас аяқса ұзғарға, алып ұмыстар тауым. Жаны ке қасында сіз барда, арайлар таным. Biyik ödedim, min baskada.
almas konuna yin muhtur ustazan ansaydı onunla ereki yedi jok bak kondanın şimdi min ışın jan eki siz diyek bulganın her kaşanda Әкемізде бұл өмірден барынады, балдарым аман болсын деп, осы біз бен әкелерден қатманы. Ей, ағайын адамдар, бәріңдімде әкең менен анам бар. Әке деген ана деген асыл ғой, әкемен анаға, тірігесінде қадырлы құрды қарағы. Темірдей өртіп берген, асқарда өкелер, рызай берсін ағай. Her kaşanda büyük görüntüm, en bastadan menin ekem, menin ekem, en jasadan menin ekem, menin ekem, en jasadan. Рахмет, қадырлы ағай, әкелеріміз, аналарымыз жасай берсін. Әкелеріміз тәрбиесінде қадырлы, 100 мектеп тәлім тәрбие берсе де, бір әкенің тәртібіндей болмайды. Әкелеріміз үшін бір қатыра қол соғайық, той құтты болсын, қадырлы ағай. Рахмет, сағыздан келген достары деп жатыр. Бекіне жатамыз. Беріп жатқан мың теңгелеріңізді осы той біткенше билеп атқан ағай бергендер 10 мың теңге тауып алсын жерден деп ниет етейін. 2 мың теңге беріп жатқандарға 20 мың теңге тауып алсын деп ниет етейін. 5 мың теңге беріп жатқан санабайға 3 күн қатарынан банкоматына 42 мың 500 теңге түссін.